me bajo el peso de su bien. Bienvenidos a Unidos en el Amor de Cristo. Este es su pastor Roberto Ruiz de Today Christian Church. Y hoy nos encontramos hablando de tenemos que hacer ruido. Y se había quedado el pastor Genao explicando cómo nosotros hacemos ruido y qué es el ruido. Prosiga, pastor. Ahora estamos llegando que nosotros tenemos que hacer ruido para Cristo, y ya vimos cómo el mundo estaba haciendo ruido. Ahora vamos a ver cómo Cristo hizo ruido. Y vamos a ir a Juan 2, versículo 13 a 17. Estaba cerca la Pascua de los judíos y subió Jesús a Jerusalén. Y halló en el templo a los que venden bueyes, ovejas y palomas, y a los cambistas ahí sentados, y haciendo un azote de cuerdas, echó fuera del templo a todos, y las ovejas y los bueyes, y esparció las monederas de los cambistas, y volcó la mesa. Y dijo a los que venden palomas: quítate de aquí esto, y no hagáis de la casa de mi padre casa de mercado. Entonces se acordaron sus discípulos que está escrito: el cielo de tu casa me consuma. Una cosa que nosotros tenemos es un Dios celoso. Él quiere nosotros para ir completamente. Y esa es una de las razones por qué Jesús en ese tiempo estaba haciendo ruido en la casa de Dios. Porque Dios es celoso. Y lo que estaba pasando ahí no lo agradaba a Dios. Pero ¿por qué no lo agradaba a Dios? ¿Por qué? Porque Jesús tenía convicción de pecado, y esa cosa que estaba pasando ahí, ese pecado que estaba sucediendo en su casa, lo molestó a Cristo. Pero ¿tú sabes qué? Hoy en día, ¿a dónde se encuentra el templo de Dios? Nosotros somos el templo de Dios. So, imagínate si Jesucristo se puso así. Si te examina hoy en día, ¿qué pasará contigo? Y si vamos a 1 Corintios 6, 19-20, ¿o ignoráis que vuestro cuerpo es templo del Espíritu Santo, al cual está en vosotros, el cual tienes de Dios, y que no sois vosotros? Está diciendo que este cuerpo que todos nosotros tenemos cuando nosotros aceptamos a Cristo, ahora es de Dios. Nosotros somos ciudadanos de Dios. Y ¿qué pasó con Indonesia? Ella tenía convicción moral. Eso porque no dejaron Playboy. Había una tienda ahí. ¿Qué está pasando con los Estados Unidos? ¿Cómo está la cosa moral de aquí? De las iglesias, de las personas que dicen que son cristianos. La palabra dice en Hebreo 1:9: has amado la justicia y aborrecido la maldad, por lo cual te ungió Dios y Dios tuyo con óleo de alegría más que a tu compañero. Dios aborrece la maldad, pero ama la justicia. Y cuando nosotros tenemos a Cristo, su sangre nos cubre a nosotros. La sangre del Señor nos cubre a nosotros. Mira qué bien. Gracias, pastor, por esa palabra que nos trae. ¿Qué es la iglesia de Jesucristo? Tengo una serie de preguntas que las voy a responder en breve. ¿Qué vino a traer Jesucristo? ¿Qué es el reino de Dios? ¿Qué es la gloria, el poder, la autoridad, la gracia y la plenitud? Entonces, yo voy a ir rapidito a el Evangelio según San Juan. El capítulo 1, versículo 15, dice: Juan dio testimonio de él y clamó diciendo: este de quien yo decía, el que viene después de mí es antes de mí, porque era primero que yo, porque de su plenitud tomamos todos y gracia sobre gracia.
Pues la ley por medio de Moisés fue dada, pero la gracia y la verdad vinieron por medio de Jesucristo. A Dios nadie le vio jamás. El unigénito Hijo que está en el seno del Padre, Él le ha dado a conocer. Entonces Juan, cuando escribe, lo que está enseñando es que Jesucristo es quien da la revelación del Padre. Ahora, que Jesucristo vino para darnos su paz, nos vino a dar su gracia y sus virtudes. ¿Cómo comienza la iglesia? Entonces nos tenemos que mover al libro de los Hechos. Y cuando voy al libro de los Hechos, en el capítulo 1, el versículo 4 y 5 dice: estando juntos, le mandó que no se fueran de Jerusalén, sino que esperasen la promesa del Padre, la cual les dijo: oísteis de mí. Porque Juan ciertamente bautizó con agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo dentro de no muchos días. Los que tienen conocimiento del bautismo del Espíritu, y escúchenme bien, el que no ha recibido el bautismo del Espíritu Santo, prepárese, porque si usted aceptó al Señor como Salvador, y si usted está encaminándose a hacer su voluntad, pídalo, porque Él vino para eso. Él vino para enviarnos un consolador, para darnos la salvación, para colocarnos en las garras del Espíritu y para comprometernos con Él mismo. Ahora, ¿cómo nosotros hacemos ruido? Versículos 3 y 4 del capítulo 2, dice, de Hechos. Y se aparecieron lenguas. Voy a leerlo desde 2 versículos antes. Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos, y de repente vino del cielo un estruendo como de un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados, y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos, y fueron todos llenos del Espíritu Santo, y comenzaron a hablar en otras lenguas según el Espíritu le daba que hablase. Está hablando de lenguas humanas en este caso en especial. Pero lo que quiero observar y lo que voy a marcar aquí es que nosotros vivimos en la iglesia de Jesucristo, y la iglesia que Jesucristo vino a traer al mundo, ese reino de gloria, ese reino de poder, es avivado, hace ruido, y viene a hacer ruido ¿para quién? Para el mundo, no para nosotros mismos. ¿Por qué para el mundo? Porque cuando, decía yo al principio, cuando hay una banda tocando, cuando hay un grupo tocando, y de momento hay alguien que está en un tono diferente al que está en la banda, ¿quién está haciendo ruido? Pues el que está haciendo el tono discordante. Entonces la iglesia para el mundo hace una nota discordante. ¿Por qué? Porque nosotros no armonizamos con el mundo. Estoy hablando del pecado, estoy hablando de las decisiones humanas, así, a la sabiduría, según la sabiduría humana, y las decisiones que toman los humanos, no bajo la autoridad de Dios, sino que están fuera de la autoridad de Dios. Están fuera de los canales del Señor. Y nosotros, cuando levantamos bandera y decimos no, esto es incorrecto, y el mundo dice no, es que a nosotros nos gusta. Perdone que voy a usar la información que trajo el pastor David Genao. Cuando Indonesia fue esta revista conocida de pornografía, se levantaron y ellos tuvieron que irse de aquel lugar. ¿Por qué? Porque hubo un pueblo que dijo no. Y nosotros como iglesia hacemos ruido en el mundo. ¿Por qué? Porque cuando nosotros le decimos a este tipo de asuntos, como le decimos a la droga, como le decimos a los abusos, como le decimos a lo que es adulterio, fornicación, no voy a mencionar cada uno de los pecados, son tantos, pero en el momento que tú comienzas a señalar y decir esto no se puede hacer porque esto no es de agrado a Dios, eso le hace ruido al que porque está afinadito con el pecado, porque está afinado con la maldad, y nosotros comenzamos a hacer ruido. En esta ocasión el Señor hizo ruido. ¿Por qué? Porque comenzó a hacer lo correcto delante de los hombres que estaban todos perdidos y no había ni uno bueno.
escuche bien lo siguiente. Cuando recibieron el Espíritu Santo en la iglesia primitiva, aquella era una iglesia de poder. Dice que cuando Pedro pasaba se sanaban los enfermos, que con la sombra de Pedro, porque Pedro era un hombre que estaba metido con Dios, era un hombre íntegro, y a pesar de que tenía muchas tal vez limitaciones humanas, era un hombre que amaba a Dios, que estaba comprometido con Dios. Y cuando usted se compromete con Dios, Dios se compromete con usted. Cuando usted se pega a Dios, créalo que hace rato que Dios estaba buscando pegarse a usted. Cuando usted busca la palabra para leerla, hace rato que el Señor le estaba esperando que usted se sentara. Estaba allí esperando para enseñarle la palabra, para darle revelación. Cuando usted está sentado, decaído, desanimado, hace rato que el Señor le está diciendo, acaba de levantarte, mijo. Deja deja de estar llorando. Deja de estar llorando. Levántate, vamos a seguir hacia adelante. Como le dijo Elías cuando estaba en la cueva. Muchos dicen que estuvo en una depresión. Vamos a pensar de que estaba en una depresión. Vamos a pensar de que estaba triste. Vamos a pensar de que estaba angustiado. Estaba en una cueva encerrado. No es normal, no es natural que uno esté en una cueva encerrado. Porque le estaba haciendo influencia y le estaba haciendo presión el mundo. Ahora, el Señor le dijo, come y bebe, porque largo camino te resta. Sal de esa cueva. Dile atrás, dile adiós a esa enfermedad. Dile adiós a ese pecado. Conviértete al Señor. Arrepiéntete de tu pecado. Como dijo Pedro. Si había alguien que predicaba fuerte, era Pedro. Decía, arrepiéntete de tu pecado. Arrepiéntete de tu maldad. Y Pedro hizo ruido. Y tanto ruido hizo con los milagros, con las maravillas, con los prodigios. El cojo de la hermosa fue sanado, que vino persecución, que lo llevaron al concilio, que fue señalado. Hubo persecución en la iglesia. Y la iglesia de hoy tiene que hacer ruido. Se tienen que sanar los enfermos. Se tienen que resucitar los muertos. Santo Dios. El Señor me está diciendo, la iglesia tiene el poder, la iglesia tiene la autoridad, tiene la virtud, la iglesia tiene la revelación y estamos en el tiempo de la iglesia y para este día te he llamado. Te he llamado para este tiempo como Esther, cuando hay opresión, cuando se están levantando en contra de los ministerios, de los pastores, de los apóstoles, cuando hay guerra, Dios dice, este es tu tiempo, levántate porque voy a resucitar muertos. Yo no sé a qué pastor Dios le está diciendo esto, pero yo lo voy a agarrar para mí mismo. Aleluya, voy a levantar muertos. Yo puedo dar testimonio de que yo he visto gente moribunda con semanas que le dicen, te quedan semanas de vida. Y el Señor le dice, no es tu tiempo de morir. Y todavía están caminando y llevan años caminando por allí. Aunque el doctor dijo algo, aunque el médico dijo algo, el Señor dio la primera, la segunda, la tercera, la cuarta y la última palabra. Porque la primera y la última palabra la tiene Jehová. Tenemos que adorar al Señor a través de un video. Pero quédese porque siento una gloria de Dios que me atrevería a decir que a través de su televisor usted puede recibir hoy un milagro. Así que si usted está buscando un milagro, quédese allí porque vamos a orar por milagros y vamos a orar para que resuciten muertos y vamos a orar para que los huesos recobren fuerzas y nazca un ejército, salga un ejército como dice el profeta. Amén. Manténgase allí porque tenemos una sesión con la pastora y la profeta Niurka Marín. ¿Verdad que sí? Y tiene una palabra poderosa. Vamos a profetizar hoy. Nos vemos después de la pausa. Hoy una nueva oportunidad. El ayer es pasado, el mañana es futuro y todo lo que tengo hoy es un día más para conocerte un poco más, para andar de tu lado agarrado a tu mano sin miedo a este mundo y viviré
Cada día como si fuera el último. Disfrutaré cada día como el primero. Te entregaré todo lo que soy cada mañana. De que sale el sol en mi ventana. Voy a buscarte, encontrarte, en tu pecho recostarme, mirarte, abrazarte, mi vida regalarte y cada día empezar de nuevo. Voy a seguirte, amarte, vivir para adorarte, en tu cruz renovarme y seguirte sin cansarme y cada día empezar de nuevo. Hoy nuestra historia debe continuar. Pues aunque pasan los años, tu amor está intacto y todo lo que quiero yo es contigo estar. Me haces falta para respirar, porque es por tu sangre que puedo levantarme y darte las gracias. Y viviré cada día como si fuera el último. Disfrutaré cada día como el primero. Te entregaré todo lo que soy cada mañana, cuando sale el sol en mi ventana. Voy a buscarte, encontrarte, en tu pecho recostarme, mirarte, abrazarte, mi vida regalarte. Cada día empezar de nuevo. Voy a seguirte y amarte, vivir para adorarte, en tu cruz renovarme, seguirte sin cansarme. Cada día empezar de nuevo. Apreté el botón y su reset a mi vida. Me paré otra vez en la línea de salida, que esta vez correré con firmeza y con cuidado para no tropezarme como hice en el pasado. Voy seguro con una nueva esperanza, contigo al lado camino con confianza. Tengo tu mano, tú has vuelto a levantarme, hoy me agarro con fuerza, pues no quiero despegarme, aquí voy a quedarme. Dice, Y viviré cada día como si fuera el último. Disfrutaré cada día como el primero. Te entregaré todo lo que soy cada mañana, cuando sale el sol en mi ventana. Voy a buscarte, encontrarte, en tu pecho recostarme, mirarte, abrazarte, mi vida regalarte y cada día empezar de nuevo. voy a seguirte y amarte, vivir para adorarte, en tu cruz renovarme, seguirte sin cansarme. Cada día empezar de nuevo. Voy a buscarte, encontrarte, en tu pecho recostarme, mirarte, abrazarte, mi vida regalarte. Cada día empezar de nuevo. Voy a seguirte y amarte, vivir para adorarte, en tu cruz renovarme, seguirte sin cansarme. Cada día empezar de nuevo. Levántate, no te compliques, no dejes que el pasado te descalifique, permite que su sangre te justifique. Ya, como díselo, Quique. Así es, Funky. Cada día es un regalo que Dios nos da. Y cada uno de ellos hay que mirar al cielo y empezar de nuevo. Estás en tu programa Unidos en el Amor de Cristo. Nuevamente este es tu pastor Roberto Ruiz de la congregación Today's Christian Church del Paso, Texas. Hoy, como de costumbre, me está acompañando mi amada esposa pastora, profeta Niurka Marín, que se quedó en darnos una palabra, pero antes de quiero decirles que la iglesia del Señor no puede estar caminando ambivalente, triste, cabizbaja, porque la iglesia del Señor es una iglesia de gloria. La iglesia de Dios es una iglesia de poder. El Espíritu Santo está cubriendo la iglesia de Dios, está cubriendo el remanente de Él. Y nuestra posición, nuestra actitud delante de los ojos de Dios es pagar. Sí, pagar. Porque nosotros le debemos a Dios. Nosotros le debemos a Dios Jesucristo, la salvación. Y aunque es gratis, en muchas ocasiones nosotros vamos a las congregaciones y visitamos las congregaciones o vamos a su congregación. No voy a decir nombre, estoy hablando de la iglesia de Cristo.
Y vamos con la intención de que me den, ¿qué me va a dar el pastor hoy? ¿Qué me va a dar el hermano hoy? ¿Qué me va a dar el maestro hoy? Y es bueno tú ir con sed, ir con hambre para recibir lo que Dios te quiere dar. Pero acuérdese bien, no, mi asunto no es ir a ver qué yo voy a recibir, sino que yo voy a darle a Dios. Porque yo soy quien le debo a Dios. Yo soy quien me tengo que humillar. Yo soy el que tengo que quebrantarme, el que tiene que quebrantar ese corazón, volverme a Dios y arrepentirme de mis maldades. Y que Dios está trabajando con nosotros todos los días. Todos los días está trabajando con nosotros. Ahora, la iglesia, adicional a este punto que les acabo de mencionar, la iglesia es una iglesia de conquista. Es una iglesia que se abalanza, que va al frente. La iglesia tiene la revelación de Dios y del Espíritu antes de que el mundo no se entere. El mundo está ciego. Tú le puedes decir que viene un huracán, que viene una tormenta, que va a temblar la tierra y que se va a caer los edificios. Y el mundo dice, están locos, se acabó. Pero la iglesia es una iglesia de conquista. Y para eso yo tengo a la profeta Niurka Marín, que nos va a hablar de la conquista. Amén. Amén. Dios quiere que tú conquistes. Y a veces nos preguntamos cómo vamos a conquistar en el nombre del Señor. No solamente quiere que conquistes, sino que te levantes, que subas de nivel, que subas de escalón, que subas a las alturas, a unas visiones mayores. Dios no quiere que a veces uno se quede como una plantita que se llama bonsai, enanito, sino quiere que tú vayas en crecimiento, de gloria en gloria, de victoria en victoria. Porque el Señor va hacia adelante todo el tiempo. Pero tenemos que, y le enseña a la iglesia a ir hacia adelante, no a ir hacia atrás o a estancarse. Por lo tanto, Dios quiere que tú comiences a conquistar en su nombre y comiences a subir a la presencia del Señor, porque hay más para nosotros, hay más para ti. Hay misterios que todavía a veces no hemos conquistado, pero a veces cuesta un precio que pagar. Y ese precio, sabemos que Cristo pagó un precio grande para ver la conquista y el fruto que hoy día estamos recibiendo de la salvación, y muchas vidas hoy día todavía se están salvando después de 2000 años que Cristo subió al cielo. Así que Dios quiere que tú conquistes y subas también en el nombre del Señor, y subas a las alturas, a niveles altos. Hubo un momento que Josué, no sé cuántos se acuerdan de Josué en el Viejo Testamento, que Dios le dio una instrucción de conquistar. Y le dio una instrucción de conquistar a la ciudad de Jericó. Y le dio instrucciones de preparar gente de guerra y rodear esa ciudad. Pero esas personas de guerra que estaban rodeando esa ciudad tenían que estar consagradas, tenían que estar separadas para Dios, tenían que estar purificados delante del Señor, tenían que obedecer al pie, a la letra de lo que Dios le había dicho. Y en el momento que comenzaron a rodear la ciudad, el Señor le dio otra instrucción que era de hacer 6 vueltas, y al séptimo día dar 7 vueltas con los sacerdotes y los levitas, los que estaban ahí, ¿verdad? Los sacerdotes que iban delante con las trompetas. Y en el momento que le dio esa instrucción, que comenzaron a dar esas 6 vueltas, los 6 días, en silencio, la instrucción era que era en silencio y en espera. O sea que ellos tenían que tener una fe y una confianza, que quizás no sabían lo que iba a suceder o no sabían lo que Dios iba a hacer en ese momento. Solamente estaban confiando y siguiendo la instrucción del Señor de lo que tenían que hacer, sin saber qué era lo que iba a ocurrir en ese momento. Y dice la palabra que mientras daban la vuelta estaban en silencio, había una espera. Quizás en un momento dado uno a veces se desespera porque no ve acción, solamente lo que ve es que estamos siguiendo una instrucción y no vemos acción. Y a veces estamos en espera en nuestras vidas, en espera de Señor, de promesas que tú has hecho en mi vida, en espera de que tú me hiciste un llamado y todavía no lo veo cumplido. Me dijiste que iba para las naciones y todavía no lo he visto cumplido. Y el Señor dice, es que esto consiste de instrucción, esto consiste de obediencia, esto consiste que tienes que seguir al pie de la letra lo que te estoy diciendo, para que tú puedas ver la promesa y puedas ver lo que va a ocurrir en tu vida. Y a veces, si nos salimos fuera del camino, muchas veces las promesas no se cumplen, porque es necesario que tú estés a la par con el Señor.
que tú estés de la mano con el Espíritu Santo para que muchas cosas en tu vida comiencen a ocurrir y tú comiences a ver la promesa que Dios ha dicho para ti. Y en el momento que comenzaron a dar esas vueltas, estaban todos en confianza y en silencio sin saber lo que iba a ocurrir. Y dice que en un momento dado, después que comenzaron a dar las 7 vueltas, el último día, el Señor dio una instrucción que dieran un grito. Un grito a voz a cuello. Yo me imagino que un grito fue el ruido que nosotros hoy estamos haciendo aquí. El grito de victoria, el grito de que algo va a suceder, de que yo no sé lo que va a suceder, pero yo sé que algo Dios va a hacer al otro lado. Yo no sé lo que Dios está haciendo, lo único que yo sé es que estoy haciendo ruido por medio de la televisión, por medio de estos medios, y yo sé que Dios va a sanar, Dios va a libertar, Dios va a hacer lo que tiene que hacer en el nombre del Señor. Y dice que la palabra, en el momento que comenzaron a gritar a voz en cuello, los muros se cayeron en el nombre de Jesús. Se cayó, y eran 2 muros. David, eran 2 muros, pastor, que habían allí, de una altura. O sea, que estamos hablando que a veces hay muros que nosotros, porque el enemigo se estaba protegiendo con esos muros, porque el enemigo se protege con lo que tiene, o sea, trabaja con su fuerza. Pero Dios no trabaja con la fuerza de nosotros. Nosotros tenemos que depender de la fuerza de Dios. Tenemos que depender de lo que Dios va a hacer en medio de la situación y del problema. Y cuando se tomaron el grito de júbilo, el grito de victoria, en ese momento cayeron los muros. Y cuando cayeron los muros, yo me imagino que en estos momentos está cayendo un montón de muros allá también en tu casa, como cayeron en mi vida. Y como están cayendo allá, me imagino que los muros de depresión, allá están cayendo los muros como cayó en ese momento de religión. Porque a veces estamos en un círculo de religión que no dejamos entrar a la vida como está, sabiendo que Dios es el que hace. Dios es el que transforma, Dios es el que cambia, Dios tiene el poder para hacer tantas cosas en nuestras vidas. Y a veces tenemos una religiosidad que si tiene que ser de así, de esta forma, que si nos tenemos que vestir de esta forma, que tenemos que hablar de esta forma, que no podemos tocar esto, algo así como los fariseos. No sé si te acuerdas de los fariseos. Cuando hay religión, hay fariseístas, Dios no puede obrar, Dios no puede derribar muros. Dios no puede entrar y es necesario que tú derribes ese muro y deje que el amor del Señor, el poder de Dios comience a obrar en tu vida de manera poderosa. Y tú haces lo que tienes que hacer, que es humillarte delante de la presencia del Señor. El Señor quiere que se derriben los muros de la depresión, de la enfermedad, de aquello que a veces nos llena en el corazón de amargura. A veces hay muros que tenemos en el corazón. Y tienes que comenzar a hacer ruido creyéndole a Dios, declarando la palabra de victoria, declarando el grito de poder y de la palabra del Señor. Cuando tú comienzas a declarar la palabra del Señor, dice que algo tiene que suceder. Que donde 2 o más están haciendo ruido, que donde 2 o más están unidos, que donde 2 o más están orando, algo tiene que suceder. Es que se tienen que caer los muros en el nombre de Jesús. Y Dios quiere que todas esas áreas de tu vida, ya sea en el corazón, si hay muros de amargura, si hay muros de odio, si hay muros de falta de perdón, si hay muros a veces de rebelión, a veces tenemos rebelión con el Señor, porque a veces hay vidas que nos hacen en la vida imposible, o nos han hecho daño, o nos han herido, y pensamos que es el Señor. Y a veces hasta dentro de las iglesias también ocurre que ocurren situaciones que hieren a las otras personas. Y Dios quiere que uno comience a veces a perdonar, a sanar esas heridas en el nombre del Señor. Pero es importante que tú comiences a derribar los muros que están levantados. Dios dice que no puedes irte detrás de esos muros para poder defenderte, que es con su poder, que es con su gloria, que es con la victoria del grito de Él, que vas a derribar todos esos muros en el nombre de Jesús de Nazaret. A veces estamos caminando con la cabeza baja, a veces estamos caminando mirando atrás. Dios quiere que mires adelante. Dios quiere que comiences a conquistar en el nombre del Señor. Dice que cuando esos muros cayeron en el nombre de Jesús,
se cayeron esas murallas que a veces nosotros no podemos derribar solamente con el poder del Espíritu. Dice que cuando cayeron comenzaron a caminar hacia el frente y comenzaron a conquistar en el nombre del Señor y comenzaron a pelear la batalla y comenzaron a pelear contra el enemigo. Y a veces hay que comenzar a pelear batallas para poder conquistar en la vida de uno, para comenzar a conquistar victorias en la vida de una, para poder subir a niveles altos en el Espíritu. Hay que comenzar a pelear batallas, hay que pagar el precio. Y a veces no queremos pelear la batalla porque queremos todo que venga como un milagro. Hay cosas que ocurren como milagro, pero hay cosas también que tú tienes que pelearlas. Hay bendiciones que tienes que pelearlas. Hay bendiciones que Dios quiere darte, pero hay cosas que a veces tenemos que sacar para que la bendición venga. Y Dios quiere que comiences a plantar bandera en el territorio que te está diciendo, toma el lugar. Y hoy el Señor te está diciendo, toma el lugar, toma la ciudad de Jericó, toma la ciudad de Jericó. Te he entregado la ciudad de Jericó para que puedas conquistar en el nombre de Jesús, para que puedas establecer la bandera, para que puedas creer y confiar en lo que te he dicho. Y cuando tú comienzas a creer en todas estas áreas, hay una palabra, ¿verdad?, que dice que comienzas a subir de nivel espiritual. Yo recuerdo que muchas cosas yo las pedí al Señor y pedía dones y pedía ver milagros, prodigios, pero yo no sabía que muchas cosas tenían un precio que seguir, unas instrucciones que seguir, que era deshacerte de toda la contaminación del mundo, de mantenerte delante de la presencia de Dios en consagración como Él te ha dicho. Y sacar muchas cosas de la vida de uno que a veces no es grato al Señor, para uno poder conquistar y poder subir a niveles espirituales y recibir todos estos regalos que Dios tiene para ti, todos estos dones. Lo que te haga falta, si te hace falta sabiduría, dice el Señor, pídela. Si te hace falta ciencia, pídela. Todo lo que te haga falta en el nombre del Señor está para ti. Amén. Amén, aleluya. Tremenda palabra, pastora. Levántate y resplandece. Levanta tus manos, como dice el cantautor Samuel Hernández. Es momento de que la iglesia haga ruido, que la iglesia entre en ayuno, entre en oración, comience a activar la fe. Y voy a lanzar un reto. Un reto, y lo hago de la manera humilde, sencilla, y la hago con el respeto que le tengo a los pastores y a los siervos del Señor, a los líderes que trabajan en las congregaciones, diferentes congregaciones de Jesucristo. Tenemos que hacer ruido. No es para nosotros nada más, no es para nuestra congregación, no es para un concilio, no es para una iglesia independiente de un concilio, sino que es para la iglesia de Jesucristo. Esto Dios lo envió para todos nosotros. Comienza a declarar en tu congregación que los muertos se tienen que levantar, que los enfermos se tienen que sanar, que los paralíticos tienen que caminar. Y no lo hagas con pena, hágalo con denuedo. Usted tiene el poder para comenzar a declarar sobre la vida de su congregación cambios. Tiene que comenzar un cambio con usted, líder. Y cuando digo líder me refiero a todo tipo de liderato dentro de la congregación. El Señor le está ministrando esta palabra. El Señor le está hablando al pastor. El Señor le está hablando al líder de la iglesia, pero también le está hablando a los apóstoles, a los profetas, a los maestros. Y les está diciendo, usa el poder que te di. Tienes la llave de David. Tú puedes abrir y puedes cerrar. Tú puedes llegar al cielo, puedes atar y puedes desatar. El paso tiene que ser impactado. Ciudad Juárez, todavía no ha llegado el avivamiento que Dios quiere para Ciudad Juárez, y mucho menos para El Paso. Y dirás, pero tantas congregaciones tenemos aquí. Te voy a decir algo. Viene un ay.
viene un ay. Y en ese ay viene un avivamiento. Porque cuando viene el ay en el mundo, corren ¿para dónde? Para Dios. Dicen, aquí sucede algo y yo creo que esto es apocalíptico. Y como es apocalíptico, pues entonces comienzan a buscar ¿a quién? A las congregaciones. Y el Señor me está dando esta palabra. Lo profetizo sobre tu iglesia. Tu iglesia se llena. Tu casa se llena. Comienza a tomar tu tienda y a ensancharla, porque la tienda no es tuya, la tienda es de Jehová. Y Jehová te dice, voy a llenar tu tienda, voy a llenar tu casa, te voy a bendecir, te voy a dar desde el reino. Y lo que viene es sobrenatural, es algo poderoso. El pastor David Genao, sé que tiene una palabra. Puedo ver la unción de aquí. Puedo ver que el denuedo de aquí. Traiga la palabra que nos trae. Valga la redundancia. Gracias, Señor. Estamos en el mismo pensamiento, pastor. Yo estaba pensando eso mismo, avivamiento. Y me recuerdo que nosotros como creyentes, nosotros tenemos que revivir cada día. ¿Qué es revivir? El restaurar a la vida o la conciencia, recuperar la vida o la fuerza. Nuestra vida, si tú no tienes Cristo, Cristo está aquí para que tu vida pueda ser revivido en eso. No sea hueso seco. Hay vida para usted hoy en día. Si no tiene pasión, pide pasión. Arrepiéntate porque tú sacaste del camino de Dios y regresa para atrás al camino de Dios, para que tú puedas vivir hoy en día tu pasión y la fuerza. Olvídate de toda tu situación, porque la fuerza viene de Dios. Y si tú dejas que Dios guíe tu camino, tú vas a caminar lo más bien. Y tú lo dejas que el Señor te guía. Y todo lo que tú estás pasando, la situación, tú lo das al Señor para que tu fuerza pueda regresar. Y Él te da nueva fuerza cada día. Amén. Amén. Estamos cerrando el programa. Se nos ha ido el tiempo súper rápido. Siempre nos ocurre. Creo que necesitamos un programa como de 2 o 3 horas para poder seguir desarrollando. Tengo unos hermanos de la congregación y la iglesia Desert Spring. Escuche bien. Tienen una actividad de sanación y compañerismo. Anote la fecha, noviembre 23 de este año. Noviembre 23 cae domingo a las 10 de la mañana. ¿En dónde? En Tierra Verde, 8144. Si usted está sufriendo de depresión, problemas financieros, problemas de familia, adicciones o está sin empleo, necesita amigos, necesita amigas, necesita compañeros, necesita un pastor, usted vaya a esta actividad. Nosotros está invitado a esta reunión de fe y de sanidad en la iglesia Desert Spring. Voy a repetir la dirección para los que están allí, 8144 Tierra Verde. Si usted no copió la dirección, no se preocupe. Usted sabe el teléfono de este canal. Usted lo que va a hacer es que va a llamar aquí y aquí le van a dar la información. Y usted está sufriendo de depresión, problemas financieros, nadie, ¿verdad? Adicciones. Le tengo una noticia. Usted es candidato para un milagro. Aleluya. Estamos hablando de milagro. Y usted es candidato para un milagro. Usted está enfermo. Usted tiene una enfermedad terminal. Usted tiene un cáncer terminal. Primero, buscar la salvación, ¿verdad? Sobre todas las cosas. Pero tiene algo que le han dicho, usted no va a sanar de eso. Pues tú tienes las cualidades para que Dios haga un milagro. Y te voy a decir algo. Si Dios no hace un milagro en tu vida, entonces sé tú el milagro. ¿Te gustó esa? Si Dios no hace un milagro en tu vida, porque Dios todos los días hace milagro con todos nosotros. Yo estoy vivo del milagro, porque se supone que yo no estuviese aquí. Entonces tú vas a hacer el milagro, como nosotros somos el milagro. Nosotros nos tenemos que despedir.
La próxima semana tenemos un programa pre la actividad de Acción de Gracias y me gustaría ver a todas las personas que deseen, que así quieran, que compartan con nosotros. La próxima semana, el día de Acción de Gracias, yo voy a estar en la cocina. Voy a cocinarle a todos los que lleguen por allí y vamos a celebrar Acción de Gracias a las 9:30 de la mañana, un desayunito. Pastora, unas palabras antes de despedirnos. Saben que quiero orar antes de despedirnos, nos queda poco tiempo, en el nombre del Señor. Tú eres el mayor milagro, como dijo el pastor, y el mayor milagro que podemos tener es la salvación de Jesús. En la salvación. Amén. Padre, en esta hora, Dios, te damos toda la gloria y la honra a ti, la alabanza. Gracias, Señor, porque una vez más, Padre, has permitido, Dios mío, que llevemos tu palabra con gozo, con alegría, Dios mío, o con denuedo, como dice tu palabra de Dios, con fuerza, con denuedo, Padre Santo, sin temor. Padre Santo, gracias, Dios. En esta hora yo te pido, Dios mío, ahora que te metas en los hogares. Padre, Dios mío, mira aquel Dios que está enfermo, mira aquel que está atado, Dios, mira aquel que está en depresión, mira aquel, Dios mío, oh Padre, que está en una silla de ruedas, o aquellos que no pueden hablar, los sordos, los mudos, Padre, los ciegos. Padre, tú eres un Dios. ¡Ay, Padre, tú eres un Dios de poder, tú eres un Dios de milagro. Padre, ahora se destapan los oídos. Padre, hasta ahora, Dios mío, se destapa, Dios mío, oh Padre Santo, todos los oídos, todos aquellos que no puedan escuchar, Padre, ahora son sanos por el poder de tu palabra, Señor. Padre, los ciegos comienzan, ¡ay, chavanzo! Padre, los ciegos comienzan a ver, Padre. Yo no sé que quién está mal de la vista ahora, pero el Señor me muestra que pone su mano sobre su vista. Padre, en el nombre de Jesús, declaro la sanidad sobre su vista. Declaro que ve por el poder de tu palabra en el nombre de Jesús de Nazaret. Padre, liberta, Dios, ahora el cautivo. ¡Ay, aleluya! Padre Santo, liberta de vicio, liberta de droga. Padre, liberta, Dios mío, al enfermo. Atamos toda enfermedad. ¡Ay, avanzo! Padre, atamos toda enfermedad en el nombre de Jesús y declaramos, Dios, el manto de sanidad sobre ellos. Quita todo cáncer, quita todo SIDA, quita, Dios mío, todo órgano, Padre, oh Padre, que está en no función, ponlo a funcionar ahora, pon tu mano de función ahora, Padre, o pon hígado nuevo, Padre Santo, pon órganos nuevos en el nombre del Señor y levanta el paralítico para tu gloria y tu honra, en el nombre de Jesús. Amén. De esta manera terminado, hacemos ruido. Amén.